I'm here, she's like, then I bigger. With my queen, y'all. I think I'm just club for that matter. But namhlanje I'm here. Just livumile icamagu avulekile amazulu na apha ebikandibekwa yi-vibe yes. Like I'm okay, I have to be here. Support amanina. Amanina adinga support from team. ndikhangela le vibe khona umsi phaya but ndiye ndawushiya umsi ndaza eChesa because of i-vibe. What's up? Mama is always right. Because umntu ongutata ekhona uhlala 9 months kumntu ongumama. Ndingumama womntana and umntana is a boy, ne? So guys, challenges odibana nazo when we are pregnant ziba ninzi. Fortunate enough, ndinomntana mna ongumfana. Kanganishiya tatakhe. Kanganishiya. Most of the time, abotata babantwana bayabaleka. Andimphakamiseli, it's his responsibility. I think thina singabantu abangabafazi, we should stop lento yokuba sizokunika credit because usupport umntana wakho, uthanda umntana wakho, it's your child as well. Once umxelele, okay, awuzothi ngithi baby I'm pregnant. Uzothi yo. Into yokuqala azayithetha uzothi yo ndim asizuqhwabela izandla umntana wakho lo walawo. Once uxelele utata womntana, baby I'm pregnant. That's the last day umgqibela ngayo. Yabona njoba ndilapha mnganam, I'm raised by a single woman. Uba sendithe yo wadecide uhamba makahambe. Undishiye ngento precious. Umntana ndizomkhulisa qha andincede angathi sendimnceda mkhulisa umntanam acimba farmer is gonna pop back ebomini bakhe. Into eyiwani endiyithethayo kubo ne mabafunde ukwamkela and umntu axela uba okay umntana ngowam ewe ngowakhe naye but then at the end ne somkhulisa umntana nobutata akekho and then uzaphinda abuye yena xa sephinda wazamkela imeko yakhe le ayiyo. Xa kethe yo wadecide uthi yo ahambe makathi wo ahambe forever. Violate amalungelo wabo, must take care of them, to make sure baba protected each and everything around the country, to make sure ngamadoda ngumzekelo kwi-parents zethu sibe ngumzekelo nakubantu asithetha nabo. Women should respect themselves. Never let anyone to take advantage of you. That men should stop betting women and all that. Abuse is good. We ain't. You're break up right between when I kunye neqabana lakho ku minimize the calls ne. Mhlawumbe khona umfonela around 8. Minimize the calls. Mhlawumbe khona umfonela 3 times a day, umfonela once. Okay, my message to women nempama yondwini bofisa umjamo. Yabo, it doesn't mean back ya own. Sean, I'm done. Manu uyeke umfonela then uzokwazi umyeka smart yebo so that angasheki naye enelawe ene anger.
singabafazi singase sisapotane yabona siye kugxekana Nivumile iqhamako. into funeka kuyenze wena njengentombazana njengoba inyanga yobomama ne njengentombazana you just have to uba uqine for umntana wakho and then ke ngoku and uma utata womntana uzobuya after some time. Umyalezo endicela ugqithisa kuwo usimple wama ngohlobo uthi power to the women of today. Modern day society has gone astray. As I feel my astray, I hope and pray that we always stay grateful to the mothers that raised us without our fathers. Blessings from our Father raising us brothers and sisters, cousins, nephews and nieces, changing diapers with feces, niggas breaking their promises, left to pick up the pieces, traces of broken faces, the beatings always leave scars, so they're painting their pretty faces. But if I could paint a picture, it would be the perfect picture, for I would paint the picture of a beautiful sister. Peace to all the sisters out there.